u marcapagina. Pà fà un marcapagina ti ci voli trumbuneddi culuriti, picculi dicurazioni in forma di padda, i frisgetti di seta, rossu è rusulinu, i tisori è una pistola à incodda. Taglia un pezzu di frisgettu rusulinu, fà un fiuccareddu cù una cria d'incodda in mezu, fà un altru fioccu più chjucu di listessu modu, cù appena d'incoddu in mezu. È appiccicalu in mezu di u prima. Appiccica dinò un pezzu di frisgettu da copra i fiocchi in u so mezu. Fà imbuffà appena ogni fioccu. Ricumencia cù un frisgettu rossu. Si faci un fiuccareddu, s'appiccica in u so mezu, po si copri cù un altru pezzu di seta. Incodda ogni fioccu cusì fattu annant'à i trumbuneddi. Incodda i paddareddi dicurativi, ognuna annant'à u trumbuneddu. Pà compia, basta à metta un trumbuneddu da marcà a pagina di u libru. Avà, tocca à tè!